Аԥсуа телехәаԥшраҿы сааҭки бжаки рыла иҟаҵан ҳтәыла ауаажәлар ргәы иҵхоз азҵаарақәа жәпакы рҭакқәа. Ирацәан урҭ азҵаарақәа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиолахәыра анапхгаҩы Ирина Гырԥҳа Аслан Бжьаниа иҿаԥхьа иқәлыргылаз. Аԥсны иахьатәи аамҭа аҭагылазаашьа, иҿку ачымазара иаҿагыланы ақәԥара, анагӡаратә мчра рнапынҵақәа рынагӡашьа, акадртә зҵаарақәа, ақыҭанхамҩа аҭагылазаашьа. Абарҭқәа зегьы ирхадараны, атәыла ахада ҷыдала иалкаан дрылацәажәеит афымцамч аҭагылазаашьа. Аслан Бжьаниа ишазгәеиҭаз ала, 2016 шықәса рзы аус адуланы иахдыркәшеит афымцамч аҿиара асхемеи аплани захьӡыз апроект. Уи иахыршәааит 55 миллион мааҭ инареиҳаны. Аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит Аԥсны акапиталтә ргылара аусбарҭеи Урыстәылатәи Енергосетьпроекти. Уи ақьаад иахьа Амшын Еиқәа афымцамч аусбарҭаҿы ишьҭоуп. Усҟан ианаамҭаз аекономика аминистрраҿгьы, аминистрцәа реилазаараҿгьы ишьақәырӷәӷәаӡамызт. С 2017 года по настоящее время, по 2020 год, в энергетику удалось вложить 862 миллиона рублей. В среднем в год получилось 215 миллионов. Остальные деньги не были найдены, и не было возможности для того, чтобы объем инвестиций стал другим. Если двигаться такими темпами, для того, чтобы в энергетику вложить почти 21 миллиард рублей, если в год вкладывать, как получилось за последние 4 года, 215 миллионов, нам необходимо 97 лет. Это все не имеет ни актуальности, ни перспектив при таком подходе. 2020 шықәсан анҳәа мзазы Аԥсны анапхгара ражәлагалала иааны иҟан Урыстәыла афымцамч аминистрра ахаҭарнакцәа. Урҭ Аԥснытәи афымцамч аҭагылазаашьа анҭырҵаа, ирҳәеит афымца ԥымкрада аусуразы ишақәырӡтәу ԥшь-миллиардки бжаки мааҭ аԥара. Ирҿыцтәуп афымцамч цәаҳәақәа, иԥсахтәуп афымца аузыжьуа астанциақәа, ашьаҟақәа. Иақәу атариф 40 капеи ишеиҳамгьы, абжаҩык иршәаӡом. Асоциалтә ҭагылазаашьа иахәаԥшуа иааиуеит, аха мышкымзар мышкы уи ахәԥса иахәаԥштәхоит, еилыргатәхоит анаплақәа зымпыҵаку, арахь иахәҭоу ахшәааҭқәа цәызҵәахуа ауааԥсыра. Энергетическая отрасль требует серьёзного подхода. Тут не должно быть, тут невозможно решать проблему наскоком. Тем более ситуация чрезвычайная, тут системный кризис во всех составляющих энергетики, примерно одна и та же картина. Состояние сетей ветхое, состояние подстанций, чтобы вы понимали, у нас классом напряжения 35 и выше киловольт 42 подстанции в Абхазии. Из них в штатном режиме, особенно в зимний период, в соответствии с нормативом может работать только семь подстанций. 35 подстанций испытывают сверхнормативное напряжение. Они периодически выходят из строя. Это колоссальные деньги. Они отражены в этих схемах и планах перспективного развития. Поэтому нам необходимо будет решать вопрос, в том числе и с тарифом. Иара усгьы зҭагылазаашьа уадаҩыз афымцамч иацрарҳәеит аӡынра лашарада ҳақәзырхаз амаинингтә фермақәа. Хԥа-ԥшьба шықәса раԥхьа аказармақәа ирхәыҵатәаны аԥара раҳара ианалагоз, азин рызҭаз иазымхәыцӡеит аӡынтәи аамҭақәа рзы ҳфымцамч ишазышьҭнамхуаз иақәырҵаз аидара хьанҭа. В 2018 году приняли постановление о запрете деятельности. Так это о чём говорит? О том, что тогда ещё назрела проблема. Она тогда ещё приняла очень серьёзные масштабы. Поэтому, но это была полумера. Поэтому были приняты такие решения, но это оказалось полумерой. Полумеру привели к сегодняшней картине. Мы на самом деле пытаемся предпринимать меры, направленные на то, чтобы эта деятельность была запрещена. Аҳәынҭқарра Ахада мышқәак раԥхьа араионқәа рхадацәеи амчратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәеи рҿаԥхьа дҵаны инықәиргыла ауааԥсыра афымцамчлара аиқәыршәара аус аҿы аҭагылазаашьа аҽаԥсахит. Аслан Бжьаниа дырзааҭгылеит анаҩс азинхьчаратә усбарҭақәа русура. Иҟоуп азҵаарақәа зҭак ҟаҵатәу, иҟоуп ацәгьоурақәа, аха имаҷуп ахьырхәрақәа, иҟоуп ацәгьоуцәа аҩны итәоу, зус ӡбам, иҟам изыхәҭоу аимадара апрокуратуреи аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭақәеи рыбжьара. Мы обсуждали эти вопросы. Примерно в таком же ключе был задан вопрос руководству Генеральной прокуратуры. На самом деле, по этим материалам сегодня ни одно лицо не находится в местах лишения свободы. Вы знаете, можно говорить на эту тему очень долго, пытаться оправдать такой результат работы правоохранительных органов и Генеральной прокуратуры меня не устраивает. Это не устраивает наше население. Ихадароу азҵаарақәа ируакуп аинвестициатә лагалақәа. Аекономика аҿиара амҩа ианыларц азы аинвестициа амҽхак азырҭбаатәуп, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Ҿырԥштәысгьы иааигеит Тамшь ақыҭан излагаз аргылара. Мы продолжаем работу с инвесторами. Сами подыскиваем таких инвесторов. И у нас есть такой неплохой пример, когда инвестор уже работает, вложил несколько десятков миллионов рублей в туристический объект в селе Тамыш. Этот объект будет построен, введен в эксплуатацию в два этапа. Первый этап будет введен в эксплуатацию 1 июля текущего года. Там будет работать около 180 человек на первом этапе. Из 180 человек привезенных специалистов, привлеченных, будет всего 23. Остальные — это жители села Тамыш и близлежащих сел. Сегодня работает на этом объекте около 60 человек. Те, кто работают на улице, скажем так, по очистке территории, на строительных объектах, они получают в день 2000 рублей. А те, кто работают на сборке коттеджей в цеху, в помещении внутри, 1500 рублей. Это не просто было найти такого инвестора. И сегодня есть проблемы, но при этом я туда выезжаю. Там был исполняющий обязанности премьер-министра, там был заместитель министра внутренних дел, там был глава администрации района. Перед ними поставлена задача: все, что положено по закону, чтобы инвестор имел, в сжатые сроки. Так все и происходит. Даҽа зҵаарак, Аԥсны азы акрызҵазкуа, иҿку ачымазара иҿагыланы ақәԥара, уи азы иаҭаххеит аҳақьымцәа рымчқәа реидҵара, амал азыԥшаара, 300 миллион мааҭ рҟынӡа абиуџьет ԥарақәа рныхра, ацхыраара ҟазҵоз ҳауаажәлар рыгәаӷьреи рычҳареи, аха иахьагьы аҭагылазаашьа ҽеиӡам. Аԥсны Ахада ааԥхьара ҟаиҵеит иаарԥшызарц агәҽанызаара, иҟоу аԥынгылақәа рыдкылара. Иҭабуп ҳәа реиҳәеит аҳақьымцәа рџьабаа азы, рыхә ҳаракны ишьеит ақыҭанхамҩа аусзуҩцәа аҽеира бзиа ҭазгалаз. Ацхыраара зҭатәу усхкуп ақыҭанхамҩа, уи аиҳабыра ируалԥшьоуп ҳәа азгәеиҭеит аҳәынҭқарра ахада. Аиҿцәажәара ахыркәшамҭаз Аслан Бжьаниа ажәа лиҭеит Аԥсуа телехәаԥшрала лассы-лассы аинтервиуқәа шҳаиҭало азы. Аслан Гьаргь-иԥа, абри нахыс сара сколлегацәа ирҭахуп иахьынӡауа аинтервиуқәа шәара шәҿы ԥсышәала иҳаҳаларц, ианаҳҵаларц. Иҳалшома? Абыржә ҳалагап, шәҭахызар. Аиеи, иҭабуп даараӡа, ԥхьаҟа ҳалагап. Ас уи аганахьала иаҳԥырхагоу ҳәа егьызбаӡом. Избан акәзар, шәбызшәа бзиоуп. Хар амаӡам, уи бзиоуп ҳәа уҳәартә иҟам, аха сеилукаартә сыҟазар акәхап, ус сгәы иаанагоит. Нас абри сгәы иҭоуи схыхьи, сгәаанагара исҳәартә сыҟоуп, нас ақыҭа сааӡеит, убриоуп ҳазлацәажәоз, убри аҟынтәи ԥсышәалагьы еиҿаҳкаап, иҟаҳҵап, ҳәара аҭахума? Иҭабуп даараӡа, иҭабуп.